قال المصنف رحمه الله: وأقل طهر بين الحيضتين 15 ولا حد لأكثره الطهر. Dan berkata pengarang Imam Nawawi lah, Minhaj ya. وأقل طهر, minimal masa suci, بين الحيضتين, perhatikan, di antara dua haid. Itu بين الحيضتين itu lah. Zorabnya tuh. Di antara dua masa haid, hari ini haid, esok suci. Nah, mulai suci ini nih, sampai inya kembali masa haid, itu minimal masanya matai 15, 15 hari, يوما, siang dan malam. 15 hari. Itu minimal masa suci sudah. Apabila kada sampai dari 15, 14, 13, 12, 10, datang darah lagi. Nah, berarti itu kada sampai lah batas minimal masa suci. Dipastikan darah nang datang tuh bukan darah haid lah. Dipastikan. لأن الشهر, karena dalam setiap bulan 30 hari, 28 ya Februari. Lah, ini kada hitung tanggal nang kaya gitu, Bang, ini syahran bulannya lah. Nang hitungan satu bulan tuh nah. عادة, secara adat tuh لا يخلو, kada sunyi seseorang itu عن حيض وطهر. Dalam satu bulan pasti ada haid dan ada suci. Haid, suci, haid, suci. Lah, ini jangan menghitung tanggal, Mat ai. Mulai tanggal 10 aja haid. Kan? Sekali aja. Tanggal tambah 15 berapa? Hah? 10, 25. Tanggal 25. Tanggal 25. Tanggal 25 datang pulang darah. Nah, sampai taka bulan subalah pulang. Nah, 2 bulan lah itu jar. Kada, menghitung harinya ya, syahri itu 30 hari maksudnya lah. Kada sunyi daripada satu kali haid dan satu kali suci. Ini apabila salah ini menilai, menghitung haid ini, Rasyid ai, maka kaina efeknya ganal. Inya kaina kada sembahyang. Nah, atau inya tasembahyang, haram tuh, haram. Atau inya kaina berhubungan lawan bininya. Nah, padahal dalam masa haid, belum masa suci. Atau inya dikiranya haid, padahal suci, lakinya handak minta berhubungan, bininya kada kawan. Kan haram jua lah. Itu pang salahnya. وإذا كان أكثر الحيض 15 يوما, apabila batas maksimal haidnya 15 hari, itu maksimal haid, maka sisanya dalam 30 hari, لزم أن يكون أقل الطهر, wajiblah pasti masa sucinya itu كذلك 15 يوما, 15 hari jua. Ini 30 hari kalados sebulan. Jadi satu hari itu, satu bulan itu di sini 30 hari. Dalam 30 hari, 30 hari itu inya 15 hari haidnya, berarti 15 hari itu sucinya. Barang ai tanggal berapa kah bulan ngapa kah kada jadi masalah, maksudnya yang penting 30 hari, dalam 30 hari itu nah. Itu kada kawa diubah-ubah lagi sudah, minimal 15 hari. Apabila inya 10 hari haidnya, berarti berapa masa sucinya? 20 hari. Apabila inya seminggu, imai masa haidnya berarti 23 hari. Apabila sehari haidnya, berarti 29 hari masa suci. Jadi ai Hamran jangan betawar jujuran di sini. Itu ya Hamran. Bingung ai aku, kenapa jaku lih? Dikira parejekian kah jaku bininya atau ngapa kah, baik kah, bawa untung. Kada mangisahakan jua. Oh, sakali sawahini paham. لم يذق، لم يدري aja lah. Nah, takuni hulu mai, dua bulan tu berapa hari haidnya? 15 hari, ai, ya, aduh sakit. Maaf lah, biasa. Kenapa ya? Jadi biasa. Jadi kada jadi. 15 hari tu haidnya. Habis. Paham ya lah? واحترز, musannif itu berjaga-jaga, berpelihara. Artinya mengeluarkan, بقوله, dengan ucapan beliau, nang bainal haidataini, ada kalo? Itu Imam Nawawi menjagaakan di antara dua haid kada masuk anit tuhri, daripada aqallu tuhrin bainal haidi wan nifas, di antara haid dan nifas. Nah, ini kada selalu minimal 15 hari, bisa kurang teh. Bisa kurang. Tadi kan minimal masa suci itu 15 hari di antara dua haid. Ini di antara haid tuh, di antara haid lawan nifas. Haid lawan nifas. Ini bisa kada sampai 15 hari, bisa kurang. Fa innahu yajuzu an yakuna aqallu min 15 yauman taqaddamal haidu. Bisa seseorang itu bahwa inya minimal masa suci di antara dua haid dan nifas itu kurang daripada 15 hari yang terdahulu oleh haid. Kama sayati akhiral bab, kena akan datang di penghujung bab nih sidin. Au ta'akhkhara, atau tadudi haidnya nih kaya ini. Imbah baranak teh keluarlah darah wiladah. Nah, kada keluar darah wiladah. Ada kalau salajur nang mairingi beranak tadi lah, mairingi beranak. Beranak di mai salajur keluar darah, tu darah tu darah wiladah ngarannya. Nah, imbah itu kada keluar. Kada keluar. Kada keluar apa? Kada keluar lagi darah. Tak sehari uma atau semalaman tak keluar darah. Nah, itu darah nih nifas. Nah, bercampur macam-macam tuh warnanya. Kuning, hijau, putih, kelabu, abu-abu. Macam tuh darahnya keluar. Darah keluar. Kadang darahnya tuh kada berbentuk habang lagi, tapi kayak kuning, kayak itu yang ruyan, ruyan kuning, maruyan orang. Apakah ada paham jua meh? Buat bebinian aja tak. Nah, jadi imbah itu 40 hari suci inya, seminggu kemudian keluar darah haid. Nah, seminggu ya. Berarti aqallu tuhurnya seminggu. Nah, itulah. Kayak apa nih? Bi an ra'at an nufasa aksaran nifas. Dengan bahwasanya seseorang nang nifas itu melihat ia mengalami paling lama nifasnya itu, kebanyakan nifas, wanqata'ad dam, putus darahnya. 60, berapa tadi? 40 hari kan minimal nifasnya itu lah 40 hari kebanyakan orang. Minimalnya sehari pang imai. Cuman 40 hari inya melihat darah. Misalnya wanqata'ad dam, putus darahnya. Putus kada keluar lagi. Berarti habis masa nih nifas, wajib mandi sini. Mandi junub. Nawaitul ghusla fardhan lillahi li raf'il hadasi akbar fardhan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kada bakubui maksudnya. Kada kawa mendengar nawaitu lalu Allahu akbar ha. Nawaitu tu apa artinya? Nawa berniat tu aku, berniat aku. Nawa maknanya qasdun, basanghaja aku. Pintar kah kada kah? Basanghaja aku nah mandi. Kada pintar, ya kan? Basanghaja. Ini nyata saurang mandi, basanghaja aku mandi nah. Saurang itu bukannya dibaca, tapi itu apa yo? Bukannya dibaca, itu bukannya bacaan kada, itu lafaz nang mengingatkan kita bahwa kita itu mandi itu harus basanghaja. Jangan nang kada basanghaja imai, kada basanghaja. Nah. Igau mandi. Kaya apa? Sanghaja aku aja sembahyang, nawaitu aku basanghaja. Mek, bah, bang. Nah, itu menjagakan supaya ikam jangan perbuatan nang ikam gawi ibadahnya itu jangan sampai kada basanghaja. Dikajuti orang. Terus Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kan takbirnya bukan basanghaja. Tapi kalau ikam babujur di sejadah menghadap kiblat setelah berwudu, Allahu Akbar. Gasan ngapa takbir itu? Sembahyang basanghaja kada? Kada perlu nawaitu. Nah, kan ada bujur bubuhan Wahabi ada jua ikam kita kira. Ih, salah pengertian niat. Imam Syafi'i jar menyunatkan nawaitu, nah itu iya, itu liyusa'idal qalba, supaya menolong mengingatkan hati kita. Tuh. Wahabinya tanpa usalli, Allahu Akbar. Kada tanpa nawaitu. Padahal bid'ah bang lah. Kalau Imam Syafi'i kan mensunatkan. Tapi itu sekedar liyusa'idal, innama ju'ilal lisan liyusa'idal qalba, menolong hati nang di lidah tadi. Bandingannya tuh kayak apa ya? Rasulullah masuk ke rumah Aisyah. Rasulullah nih dusai. Lain pembakal lain. RT lah apalagi lain juga. Ini Rasulullah masuk ke rumah Aisyah, pemimpin Nabi dan rasul. Jangankan manusia, nabi dan rasul aja di bawah katiak sidin. Kan? Dibanding Rasulullah. Apa ujar Nabi? Memimpin manusia dan jin. Ya kalo? Arab dan Ajam, Arab dan luar Arab, mulai zaman Datu Adam sampai hari kiamat di dunia sampai di akhirat tuh Rasulullah pemimpinnya. Datang anu bini, anu Aisyah, handak makan batai, imbah sidin sembahyang duha, handak makan sidin. Wahai Aisyah, hal laki ta'am, adakah ikam makanan? Kadada, wahai Rasulullah, kadada makanan. Di rumah Rasulullah kadada makanan, walau sebiji kurma kadada. Kaya apa jar Rasulullah? Idzan inni shaim. Kalau demikian aku berpuasa. Nah, cakanya kada perlu pang Rasulullah. Saya sudah. Ya kalo. Artinya suruh berpuasa. Nah, ini Rasul memantapkan hati beliau bahwa menolong hati itu mengingatkan supaya kita berpuasa, menjelaskan hati diri kita berpuasa. Di situlah dalil lafaz adanya bani lafaz niat tadi. Masya Allah Rasulullah. Sidin jua ada nang sugih batai. Nah, tuh bang. Uhud tuh nah, gunung Uhud tuh handak jadi emas sih meh. Gunung Uhudnya di belakang seorang handak jadi emas. Dah apa Rasulullah? Ngini ke sana kuning dalam siang gantung timur ke barat handak mendulang mencari emas. Kita nang mencari lah, padahal dicari nang kaya pasir, kada tentu dapat jua, kan cangkal kita. Nah, itulah bedanya Rasulullah gitu lah. Nah, aku kada kaya umpat beramiannya aja. Ya terlalu lambat gitu. Tuhan saya udah rancak beramian gini. Udah tawaannya serius terus ya. Alah, alah, kas Tuhan. Habis. Kaya minum banyu, besengaja aku nah minum banyu. Dikuya nang itu. Kan lucu nih, unik. Unik, besengaja aku nah minum banyu. Bismillah. Dzakarahu fi syarhil muhadzab. Wanqata'ad dam summa 'ada qabla 15 yauman, dan putus darah imbah nipas, mandi, mandi junub. Kubui, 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 selesai. Putus darahnya mandi, summa 'ada, kembali darah muncul keluar. Untungnya kah? Paginanya. Untungnya berdarah itu saya. Keluar di pagina tadi darah saya. Keluar darah. Padahal belum 15 hari. Nah, darah itu ngarannya darah haid. Kada apa-apa lah kurang 15, kada apa-apa. Karena di situ masa kurang 15 hari masa sucinya tuh bukan di antara dua haid, tapi di antara haid lawan nifas bisa aja. Bahkan sehari bisa, betul. Nah, bisa. Zakarahu fi syarhil Muhadzab, menyebutkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muhadzab Majmu'. Kenapa disebutkan Syarah Muhadzab, hem? Karena Syarah Muhadzab nang mengarang handak dipadakan majmuk langsung tunggal lah. Nah, kada Imam Nawawi surangan nang mengarang, tiga musannifnya. Nah, lalu sih menyebutkan dalam Syarah Muhadzab itu aja. Ya, beliau memang mensyarahkan Muhadzab, tapi kada sepenuhnya, kada seberataan seijian majmuknya itu kada. Wala hadda li aksarihi, dan kadada batas, li aksarihi ay aksari tohri, bagi kebanyakan masa suci. Kadada batasnya teh. Nah. Tadi apa? Minimalnya 15 hari. Ada nang 20 hari, ada 21 hari, ada 29 hari. Udah ada batas 29. Ya, kalau haid kurang sehari. Kenapa la aksar li haddi aksarih? Kadada batas, batasan berapa hari masa suci perempuan, dikarenakan ada perempuan itu geniai nang kada mengalami haid. Berarti ngapa so? Suci sepanjangan, wala hadda li aksarih. Amun manang 29 hari, berarti ada batasannya itu. Karena bebinian itu bisa ha, kadada suci. Kadada apa? Kadada haid. Suci bepanjangan. Siapa? Maryam. Maryam. Maryam mamanya Nabi Isa. Maryam itu siapa? Abah Sidin Mat. Nah, Gan. Siapa, Gan? Imran. Imran. Haji Iim. Sini, siapa jua ngaran pian jadi Iim, Iim? Imran. Iya kah jua Haji Imran kan? Nah, gelar Haji Iim, Haji Iim RT sini. Rami pang mun datang di Lewene itu nah. Mana orangnya lebih cuma manakib kan, kisah bini, wah, gagah sidin. Meninggal bini sidin lah. Ini kajian kada undang ha. Bismillah. Wa yuhramu bil haidi ma hurima bil janabah. Diharamkan dengan haid. Jadi kada boleh orang haid itu, wajib bebinian nih tahu. Ma hurima bil janabah, apa yang sudah diharamkan dengan orang nang junub. Janabah tu matai orang nang imbah jima atau keluar dan keluar mani. Hah? Janabah jua. Haram dengan orang nang janabah, itu pun diharamkan dengan orang haid. Apa? Minas sholati, seperti sembahyang, wa ghairiha, dan ghairi sholah, selain sembahyang. Jadi ibadah orang haid itu yaitu tarkus sholah, tarkus saum, meninggalkan puasa. Nang kacaunya rajin matai. Jam 5 sudah nih, datang haid keluar darah. Pah, kalah banar aku ikam ja. Asa tepakalah kaya ini. Jar bebinian, kenapa? Aku ikam ja sajam atau 10 menit lagi ja. Sampai waktu buka-buka puasa, keluar darah aku nih jar anu aja. Ada aku nih jarnya. Tetap kalah aku lapar aja. Hah? Di sini salahnya bebinian. Salahnya bebinian tuh banyak. Artinya sangkal di situ lah. Coba ikam perhatikan tuh. Sangkal apa? Dengan kefarduan nang Allah fardukan lawan inya. Kenapa? Dikarenakan ibadah orang haid itu tarkul saum, tarkus shalah, meninggalkan sembahyang dan meninggalkan puasa. Meninggalkan puasa tuh wajib hukumnya. Babatal langsung minum wajib, dapat pahala wajibnya. Sama kaya orang nang dapat pahala puasa seharian, kadada bedanya gini ya. Kadada bedanya. Sama kaya dapat pahala puasa. Pahala puasa wajib. Makanya mun puasa anam ha, bah, baik badua haid harian itu. Puasa anam, puasa nisfu Sa'ban, sunnah-sunnahnya tuh nah. Dan haid jadi tak haid, wajibnya batal, dapat pahala wajib. Ada ini sayang, sayang aku jua batal sih teh. Lapar-lapar parut. Ada nggak? Nang dicari itu puasa tuh puasanya kah, pahalanya kah? Pahalanya. Kan baik kada usah berpuasa, baik buka minum banyu, nya dapat pahala wajib. Amun katibangnya munnya pahalanya kada kelihatan ja, mun puasa kelihatan berapa hari sudah puasa ja, oh, 6 hari ja. Ada sambatannya kan bunyinya di mata manusia nih. Nafsu. Apalagi wa ghairi shalah, seperti apa? Di dalam minas sholati wa tusabul haidu, diberi pahala orang nang haid. Haidu. Ada yusabu gini ai. Haid tu bebinian. Ya. Ini tusabu hiya damirnya. Karena kullu lafzin khussa bil muannas la yu'ta bi alamati ta'nis. Setiap lafaz yang khusus dengan muannas kada perlu lagi datangkan alamat muannas. Kan alamat tu fungsinya ditamyiz lah, pembeda untuk membedakan laki atau bini. Kalau orang haid tu lakian binian sit. Lakian sit, binian sit lah. Iya. Jadi kada perlu dibedakan lagi, khusus sudah jelas. Blok baujan bari kaidah ya, mah. Diberi pahala orang nang haid ala tarki ma hurima alaiha idza qasadat imtisal syari' fi tarkih la alal azmi alal fi'li. Diberi pahala orang haid itu atas meninggalkan apa yang diharamkan atas itu haid. Sembahyang ditinggalkannya, puasa tinggalkannya, baca Quran, menyentuh Quran, membawa Quran ditinggalkannya berataan tu ai. Nah, tabila diberi pahala itu idza qasadat, apabila ia bermaksud orang haid tadi berniat, tujuan hatinya, motivasinya, nah, niat tu motivasinya imtisal syari' fi tarkih, menjunjung perintah Allah. Oh, aku ni sembahyang kada boleh. Oh, aku puasa kada boleh. Baca Quran, nyentuh Quran, bawa Quran kada boleh. Aku takutan lawan Tuhan. Sudah dilarang Tuhan ini, kada usah. Jangan, pas badan kulir baca Quran, datang haid. Nah, ini nafsu lah. Nah, alal fi'li al azmi alal fi'li. Laulal haid bi khilaf. Nah, laulal haidu. Bi tarki la alal azmi alal fi'li laulal haidi. Laulal haidu lah. Jadi niatnya itu meninggalkan itu imtisal syari', menjunjung perintah Allah, fi tarkihi, dalam meninggalkan nang ma hurima tadi. La alal azmi alal fi'li, jangan atas mencita-cita bermaksud untuk menggawi laulal haid, seandainya kada haid. Jangan ini itu. Aku ja handak ai baca Quran ngini, tapi lantaran haid kada usah aku baca gin. Nah, dintuh. Janganlah. Jadi niatnya lantaran menjunjung Allah. Amun kaya itu, handak ai inya baca Quran, mencita-cita ai handak manggawi baca Quran, baca bagi sembahyang, laula jakalau al haidu, kadada haid. Jakanya kadada haid, aku ja baca ai. Berarti ini lantaran haid, mukhalafahnya, lalu kada membaca. Nah, kada menjunjung perintah Allah, lantaran si haid, si darah tadi. Bi khilafil maridi, nah berbeda halnya dengan orang nang sakit. Li'annahu uhilla lima azzama alaih halata azmih. Karena inya itu termasuk ahlinya bagi orang nang mengazam atas itu membaca di masa azamnya itu. Nah, ini orang sakit nih. Aku jar jakanya kada garing puasa ai. Kan, kada garing puasa ai. Berarti mengazam di situ, di masa azamnya itu termasuk dianggap inya ahli orang nang puasa, betul? Semasa nang mengazamkan tadi. Ini ikam garing, ikam garing. Handak mengaji. Jakanya kada garing aku turun ai kada kawa lagi aku jarnya. Nah, maka ikam dimasukakan sudah ahli orang nang nuntut ilmu di saat garing tadi. Nah, saat orang garing tadi. Habis. Apa lagi? Wa ma hurimal janabah min asal ghairiha wa ubudul masjid in khafat talwi saho. Dan diharamkan ubur. Ubur itu lewat di masjid. Lewat aja kada boleh. Kan kalau masuk bagana di masjid, bagana di masjid itu kada boleh, Mat ai. Walau satumat. Hah? Muksun. Bagana di masjid kada boleh, orang haid, orang junub kada boleh jua. Kalau nya lewat pang, dan lewat di masjid itu jikalau takut seorang nang haid tadi talwisah akan mengotori masjid bil musalasah. Ingat tiga, talwis lah. Kalau tabaca talwitah ada. Biddam, mengotorinya masjid itu dengan apa? Dengan darah. Li ghalabatihi, karena banyaknya itu darah. Banyak darahnya, purpus. Nah, orang haid nih, banyak darah yang keluar, apalagi hari-hari pertama. Ini apalagi orang nang haid sehari gini ya. Wah, itu dari sebenarnya darahnya keluar. Sehari aja masa haid orang itu. Banyak darahnya keluar, keluar terus harian tuh. Dalam 24 jam. Nah, kada tahan pembalut. Pembalut tuh kada tahan. Merembes terus. Nah, takutan inya mengotori masjid, meler, maka hukumnya haram lewat di masjid. Tapi kalau nya aman-aman aja, masuk masjid asal kada mungkin aku nih kotor masjid. Apalagi sudah darahnya kada keluar lagi, Mat ai. Sudah nang kada iqbalud dam, kada apa semalam berpalingnya darah, ya kala. Nah, idbariha, ya kala. Idbariha, berpaling itu perempuan dengan darah itu, artinya darah itu kan anggap seminggu. Masa haid itu seminggu. 3 hari pertama mulai 1, 2, 3 itu masa iqbalud dam karena dia berhadap darah. Nah, ini dadarasannya hari 1, hari 2, takurang hari 3 sadang. Kena ada setelah 3 hari, hari keempat, kelima, kan ketujuh, itu idbar, masa berpaling darah tadi. Kada daras lagi. 5, 6, 7, itu kada keluar lagi, Mat ai. Tinggal plek-pleknya aja lagi tuh. Plek-plek tuh nang kayak sececap-cecap, secicit-cicit sedikit tuh nah. Nah, itu makanya bini itu kalau sudah hari ke-6, ke-7 itu jarang dia pakai pembalut lah. Nah, pakai Softex. Dulu aku lagi kakanakan, Mat ai, melihat sponsor di TV. Ngapa jua ini gambung wadai nang apa? Ih, kada tahu. Kada tahu dulu. Tahunya tuh mulai kelas 4 SD. Ya, mulai kelas 4 SD. Kelas 4 SD aku ingat. Pas mamaku beranak, maranakakan adingku nang bebinian tuh. Disuruh mama nukar, nukar ya aku. Tawakan urang, aku kada mengerti ngapa jaku ngini. Urang mangisahakan, ngini gasan ngini, ngini, ngini. Oh, kaya itu kah? Mana nya tahu. Kira gembung nang apa kah? Nah, jadi ini aman-aman aja dari mengotori masjid. Jadi obor masjid itu kada apa-apa lah. Lewat di masjid itu kada apa-apa. Apa lagi? Jadi kalau inya kada aman, ditakutkan mengotori masjid, haram lewat masjid. Amun baganang itu himai, biar kada keluar darah. Darah tu kada keluar lagi, cuman belum mandi junub, belum mandi janabat. Nah, makanya tu baganang tu haram. Sekalipun kada sing keluaran lagi, kada usah gin orang badarah. Orang imbah jimak, belum mandi janabat, baganang di masjid, haram. Nah. Ini, tapi kalau orang haid itu lewat haja kada apa-apa. Tapi kalau nya mengotori masjid, ditakutkan mengotori masjid, biddam li ghalabatihi, mengotorinya tu dengan darah lantaran berlimpah banyaknya darah tadi. Nah, darasnya, au adami ihkamiha. Apa tuh? Asyadda kah? Atau ketiadaannya mengencangkan oleh seorang haid tadi, orang perempuan yang haid tadi, asyadda akan pengikat. Maksudnya kada dibebetnya. Ya, kada bapampres teh. Nah, maka itu lewat masjid itu haram. Tapi fa in aminat jaza lahal ubur kal junub. Seandainya aman-aman saja seorang perempuan itu daripada mengotori masjid, aman-aman aja. Jaza laha, boleh bagi perempuan al ubur, lewat di masjid, kal junubi, seperti orang nang junub. Paham lah? Nah, jadi lewat ini mai masuk di pintu A, keluarnya jangan pintu A lagi, harus cari pintu nang lain. Itu maksud ubur. Lewat aja pang lah. Amun ngitungnya bulak balik, bujuk nanya. Masuk pintu A, pintu B. Kalau ai mama handak ke subalah manguliling masjid kelambatan himai. Langsung aja jalan tengah masjid. Pantaunya, nah dipotongnya. Jintingnya sandal, dibuatnya plastik atau dijintingnya aja. Jalan aja lagi nyubalah. Nah, itu kada apa-apa. Kaum banar sarik. Ya kaum diulah tempat pelintasan soalnya ini nih. Bes. Diharamkan apa lagi? Yuhramu bihi ma hurima bil janabah wassaum, dan puasa haram jua. Wa yajibu qada'uhu bi khilafis shalah. Wajib mengqadha puasa bagi orang nang haid, berbeda sembahyang. Fala tajibu qada'uha, kada wajib mengqadha sembahyang itu lil masyaqqati fih, karena masyakkat pada itu, pada itu qadha. Nah, jadi sembahyang aja nang wajib, apa? Puasa aja yang wajib diqadha orang haid nifas tuh. Nah, tetapi kalau inya masalah sembahyang kada wajib diqadha. Macam amang kada, kenapa? Lucut itu lil masyaqqati fih, karena masyakkat pada itu mengkada. Masyakkatnya dengan ngapa? Taswiriyahnya, taswir masyakkatnya, wa dzalikal masyaqqat musawwarun bi kasratiha, dengan banyaknya itu sembahyang. Karena matai sembahyang ini hari-hari masalahnya, kada kaya puasa. Hari ini ikam nah kada tagawi sembahyang, esok ada pulang sembahyang dua kali lipat. Esok ada pulang, samingguan 7 hari, 7 kali 5, 35 waktu. Handak mengqadha kita di setelah haid, di hari nang mengqadha masa suci itu ada jua gawiannya itu sembahyang lima waktu mengqadha. Nah, itu masyakkat. La yuridullahu bikumul usra, innama yuridu bikumul yusra. Allah tuh mahandaki mudah, itu aja konsep syariat tuh mudah. Kada sekejam nang bayangkan lah, beagama Islam ini berat, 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 berat. Ini pang mudah. Bes. Apa lagi? Wa ma baina surratiha wa rukbatiha, dan diharamkan kaina bersedap-sedap di antara pusat dan lintuhut perempuan, biwat'in, dengan jima, au ghairi wat'in, atau selain jima. Wa qila, nah, satu qil mengatakan, la yuhramu 'alal wat'i ghairal wat'i, tidak diharamkan itu tamattu bagi perempuan yang haid selain jimak. Jadi kada apa-apa Gesek-gesek aja Imai. Itu bayang berimajinasi. Parak sudah. Dah. Kada apa-apa, gesek-gesek aja. Selam, nang penting jangan sampai jima. Ini qil. Nah, qil di sini ngapa? Wakhtarah, memilih oleh musannif, ini qil fit tahqiq dalam kitab musannif Imam Nawawi nang kitab At-Tahqiq. Di sini dipilih sidin. Wa ghairihi, ghairi tahqiq, nang lainnya. Jadi kitab Nawawi, semua Imam Nawawi apabila khilafiyah, maka nang paling muktamad itu adalah At-Tahqiq. Kada apa-apa selain jima betul. Sedap-sedapnya itu. Kayak apa lagi? Wa sayati fi kitabit talaq hurmatuhu fi haidin mamsusatan litadarruri bitulil muddah. Nah, tetapi akan datang yang ampih mengaji maksudnya di dalam kitab masalah talak, haramnya itu istimta bersedap-sedap bagi perempuan yang haid, mamsusatan, yang disentuh. Kenapa? Litadarruriha, karena memudaratkan itu mamsus bitulil muddah, dengan panjangnya masa. Kalawasan bisa ya kena. Kalau sebenarnya durasinya gini, 2 jam menguliming langit aja. Nah, bisa man hama haula hima yusyiku ayyaqa'a fi. Bisa terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Lihat, fa inna zamanal haidhi la yuhsabu minal iddah. Fa in kanat hamilan lam yuhram talaquha li anna iddataha innama tanqadi bi bad'il hamli. Maka zaman masa haid itu tidak terhitung dalam masa iddah. Kan salasata quru, tiga suci. Kali suci. Nah, seandainya perempuan itu hamil, hamil, kada haid lah hamil dah. Kada hamil, kada haid, lam yuhram talaquha, kada diharamkan mentalak itu perempuan karena iddahnya kada mungkin, hanya saja habis, kada terhitung lewat haid suci, haid suci kada terhitung itu biwad'il hamli, dengan adanya kelahiran, putus iddah. Kan keharaman menalak bebinian itu kan dalam keadaan masa haid. Nah, itu haram. Itu disebut semalam talak apa? Talak bid'i. Nah, talak bid'ah nang kada dianjurkan. Adapun talak sunni nang dianjurkan itu waktunya itu mentalak di dalam keadaan masa suci. Atawa apabila imbah suci dijimaknya. Nah, ini bid'ah jua. Nah, karena di masa suci nang setelah dijimak ditalak, ini imbah haid nih. Sucinya digawi sekali dijimak, ditalaknya. Nah, masa suci itu kada terhitung. Kada terhitung salasata quru gini. Nah, itu pun talak bid'ah jua. Nah, lain imbah suci jangan digawi ngapa-ngapa, jatuhakan talak. Nah, itu terhitung sudah. Satu kali suci, tambahi lagi seterusnya. Titik. Kemudian fa idza inqata'a lam yahillu qablal ghusli ghaira saumi wat talaqi. Nah, itu. Wallahu a'lam bishawab. Fatihah.